Teate, mis on üks amet, mis mind väga paelub? See amet on bussijuhid. Nagu bussijuhtimine, see on minu arust väga huvitav asi. Ma pole ise kunagi mitte kunagi bussijuhtinud. Ma olen bussis reisinud küll päris palju. Linnabussides, kaugbussides, mitte nii palju. Et näiteks kui liinitöö on bussijuhtimine? Et kas bussijuhtimine on piisavalt liinitöö, et mõne aja teed ja siis see muutub sul nii piisavalt automaatseks, et sa saad mõelda millelegi muule, et sa ei pea mõtlema bussijuhtimisele, sest paljud liinitööd on sellised. Sisuliselt kõik liinitööd on sellised. Et kas bussijuhtidel on näiteks aega, et arvustada inimesi? Et näiteks ma ei tea, et tuleb sõidada õhtul sõike pool üks teist, tuleb bussi peale mingi üksik, sõike 15 aastane, siis bussijuht vaatab, parem kui sa nüüd tead koju sõidaks, et muidu sa võid veel siin mingitesse jamadesse õhtul ilja sattuda. Või näiteks, kui on mingi ülikooli peatus, siis bussijuht vaatab, jaa, need inimesed, need on elu kõigel rajal ekstra, pidurdan sujuvalt, pööran hästi sujuvalt sisse, sest äkki kunagi satub kunagi tulevikus keegi neist tarkadest lahtise peaga tudengitest, keegi neist satub tööle omavalitsusse või ühistranspordi planeerimiskeskusesse. Et siis, ja kui tulevad läbirääkimised, palga läbirääkimised ametiühinguga, siis neile tuleb see meelde, et kui suju pidurdus ja pööramine bussides on. Selleks saaks nad sõida kõik ise autoga, nii et siis on juba suva. Või näiteks, ma ei tea, peatus on mingi psühhoneuroloogia haigla näiteks. Et kas siis bussijuhid mõtled, ma ei tea, et igaks juuks sõidan sõike hästi kiiresti, et vaatan, äkki nad ei pane tähele, et miks mina pean neid hullusi sõidutama, on ju, miks mina just siin liinil pean sõitma, on ju. Ja rääkides liinides, siis kas bussijuhtidel on mingi hierarhia liinidega, et kes sõidab millist liini ja kes on nagu kõvem mees, et näiteks, ma ei tea, on seal depoos sõike, seisavad sõike kohvid asjad sõike, no, mis liini sa sõidada? 62. Ja mul 4-aastane tütar, tema tead saaks 62 sõitmisega hakkama. Proovi kunagi 65, et ma arvan, sa 65 ei peaks pool päevaga vastu, seal on üks reguleerimata vasak pööre peatänavale. See on ikka karm märk ja siis teine vastab, et no, sa ei tea, tead, 62 seal on siuksed ringteed nagu tead alustaldrikud, kesed tänavad tead. Ja no, aga vaata, miks sa bussiga sa sõidad, vaata, kui väike see on. Tead, mis see TikToker on, see roosa banaanik, et all tead, küüned on ka pikemad kui sinu buss, tead. Et tead, bussil ma lõõtsata on lihtsalt kandiline auto, tead. Või ma ei tea, et kas nagu bussijuhid saavad bussi ise valida üldse? Nagu, noh, loogilisem kõlab, et nad ei saa, et lähevad depoosse, seal antakse võtmed, et näed, sina saad tead 1337, sina saad tead 1812, on ja. Et see kõlab nagu loogilisemalt, sest ma pean kihla, et kui bussijuhid saaks ise minna sinna, võtta ise võtmed, valida endale bussi, siis ma pean kihla, et oleks mingi vend, kes iga hommik läheb 20 minutit enne töö algust läheb kohale, lihtsalt selleks, et saaks endale kõige uuema bussi. Sõidab seal ringi, siis läheb tead kuskile sinna ümberpööramispeatusesse, läheb teist juurde, et no, millega te siin sõidate siis, et sõidad selle mingi vana Scania loksuga, jah? See on ju mingi ülelaadur tead viliseb ja uks kiilub kinni, kui mingi liivadere ette jääb, et no, sinule võib olla see kõlbab, et mina luban endale ainult parimat. Näe, mul on siin tutiks Volvo, selle aasta välja lase. Seal tead kaasiga see sõidab ikka. Et mina ikka hoolin keskkonnast ka natuke. Siis kondekas on siuke, et ma võiks tead inimest asemel seal koronavaktsiiniga vedada. Et pole mingit probleemi. USB augud on ka istmete juures, noored saavad oma telefoni laadida. 21. sajand on ikka minul, aga noh. Ja see siis olgesin peale selle. Ma nüüd lähen nii, et ringile ära sõidan tead ja mul muidu saan teilt veel siin rooste ussi külge. Ja siis läheb, sõidab ära ja siis teise bussijuhid seal istuvad peavad plaani, kuidas talle selle ülbuse eest kätte maksta. Mina arvan, kõige parem oleks see, kui nad
lõikaks , lõhuks tal selle tabloo ära , kus see number ja sihtkoht on . Sest siis ta noh , võib-olla kirjutab numbri kuskil A4 paberile markeriga peale , aga üle peatuse ikka ma võin kiirla , keegi tuleb peale , küsib , mis liin see on , kuhu te sõidate , mis number on ? mis number teil on ? ja siis ta päev otsa peaks neile küsimustele vastama , et see , ma arvan , on õiglane karistus sellistele inimestele . aga jah , huvitav töö , see bussijuhtimine